ikirere kizoba kimeze kuri wa kane igenekerezo rya 2025 ndamukiza umwaka wa 2024 mu gitondo hitezwe imvura mu ntara za Cibitoke, Bujumbura, Gitega, Rumonge, Bururi, Rutana, Ruyigi hamwe na Makamba. Mu zindi ntara hakaba hitezweyo ikirere kirimo ibicu vyinshi. Ahazoba hakanye kurusha handi ni mu ntara za Kayanza na Ngozi, aho ibipimo bizoba biri kuri dogere Celsius 14. Ku muhingamo hazobandanya hibonekeza imvura mu ntara zose z'igihugu cacu. Ahazoranga ubushuhe kurusha handi ni mu ntara ya Cibitoke, aho ibipimo bizoba biri kuri dogere Celsius 29. Ejo izuba rizoseruka igihe cy'isaha 12 zo mu gitondo rirenge igihe cy'isaha 12 nyene zo ku mugoroba. Amakuru atekanye ikirere agarukiye ngaha mwateguwe n'ikigo ca Ijebu kijejwe ivy'ibirere, naje ndayizenje nayabashikije, mwakoze kuyakurikira.